ko cemmeki, dioki, tette 3, tette 4. Ternyata ulama-ulama kita itu, magi na malampe umuru'na to fanrita, rata-rata malampe umuru'na, ternyata itu yang dilakukan. Ya. Iyanatu cemmei riolona subue, jam-jam 3, jam-jam subuh. Palampe umuru iyatu cemmewe, iyarega dio jam 3 atau jam 4 subuh itu, sebelum subuh. Iya. Cuma engka nabaca. Engka nabaca tu fanrita ko cemme koro wettue, engka tu ayat lalenna Korang malebbi makkeda, nigi-nigi bali olina, biluranna, apalagi ko daginna. Daging karobana, makkeda Nabitta, "Fala udhiyata lah." Hilang pahalanya. Habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Hadirin hadirat jamaah subuh yang keritu pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Loni maina to pada sukkur marajo sisena tu Puang Allah Ta'ala. Nasaba fammase simatana lao ri maneng nassabari ri lalenna subuh mabbarakkae pada engka sikiri tu hadere. Ri lalenna onrong kaminang malebbi ri bo'na lino, iyanaritu di dalam masjid kita ini, nennia engkata pura papole sempajang subutta nasibawa berjamaah. Mammagi-magi ritu Puang Allah Ta'ala engka natarima lempu sininna pakkasiwiatta, nancaji ritu laleng atau pada salama ri lino, makkutopa ro mupe ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Salawa na pappassalama sukku manennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna akorang malebbi'e narampi ritu adanna Fuangnge makkeda, "Fasalli li rabbika wanhar." Fasalli li rabbika wanhar, assempajakki Muhammad nennia akkarobaki nakarena Fuammu makkattai simata-mata. Dalam ayat ini sesungguhnya engka dua parentana Fuangnge lao ridi maneng sebagai umma'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama adalah nakkeloreki Fuangnge popole sempajangnge. Yang kedua, nakkeloreki papole yaseng karoba. Menurut anre gurutta pattafsirewe, "Fasalli li rabbika," sempajang engkae ritu lalenna aya'e namaksud iyanaritu sempajang alleppereng akkarobangnge. Ya. Sehingga ini bisa kita pahami, Bapak Ibu, makkeda, ternyata itu perintah salat hari raya itu secara langsung di dalam Al-Quran itu disampaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti penting sekali. Namuni ro hukumna sunna mi, nayakia maladde nassuro Nabitta, maladde nassuro itu Puang Allah Ta'ala. Nah. Jadi narimakkuannanaro iyaro sempajang allepperengnge de nawedding dicapa-capa, de nawedding dipandang enteng, de nawedding dianggap biasa-biasa, makkeda sunna mo, de to nawaji, de to naparellu. Tongenni sunnah, hadirin saya muliakan, tapi itu perintah secara langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Bahkan onro pentingna yasengnge sempajang alleppereng, iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam namo de nawedding massempajang makkunraie, halangengngi wettuero, itu tetap diharapkan untuk hadir bersama okkoro sideppe'na masiji naonrete malleppe. Iye. Onro pentingna ro iye. Aga melo napogau makkunraiye, engka tellung rupa. Nomoro seddi iyanaritu sarekko melo mattakabbere. Jadi, iyatu idi makkunraiye, isunnakeng mutokki tu mattakabbere. Ya. Jadi, tania makkeda urane bawang. Ya, apalagi di urane, hadirin semuanya, maladde isunnaki mattakabbere. Nah, terutama mappammula wenninna alleppereng itu kita usahakan hidupkan malam itu dengan memperbanyak takbir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi bangsana ko masiji taiye, wenninna alleppereng ero matu ro, wenni tanggala 17, kukiro pamiga-miga ritu mattakabbere atau malam 10 Zulhijjah. Ya. Ajanna tuli MP3 mi pake, migero speaker na asenna radiona mi, ko masiji tina pauni mattakabbere. Nah, yang bagus itu sesungguhnya adalah idi secara langsung pabberjamae, tudang-tudang, sipulung-pulung, kemudian bertakbir membesarkan nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itu. Sininna tu malebbi ke. Yang kedua, aga napapole makkunraiye, iyanaritu loi maringkalinga katobba. Jadi idi makkunrai de' nawedding massempajang, tette'ki tu diharapkan lo maringkalinga katobba. Ya, okko toni aro mai saliweng-saliweng tudang-tudang. Jadi jangan ki hera, aja tahera, kongka rita makkunrai tudang-tudang bami de' nassempajang, makkeda, "Weh, manengka makkoro makkunrai." Karena hadirin yang saya muliakan, memang itu diharapkan untuk hadir di situ. Ya. Nah, yang ketiga adalah sarekkoammengngi loi napamegi paddoangenna. Saba' iyatu narekko esso alleppereng termasuk itarima paddoangetta. Karena itu adalah hari raya kita, hari besar kita sebagai orang Islam. Jadi narimakkuannanaro, pada loki, ya, pada loki namude to massempajang, loki koro sideppe'na tau masiji'e, tudang-tudang maringkalinga, ya, munripi napparewe'ki murusi burasae. Ya, ya. Ya, sibawa beppae. Ya, to. Ya, munripi. Ini penting hadirin saya muliakan. Jadi, de' nawedding pandang enteng. De' nawedding dianggap biasa-biasa. Apa biasa tu iyaro engka malomo mappau makkedai, ya, apa nasaya, 5 taunni de' nengka walleppe. Naseng mage, engka neneku ampi dua. Ya, de' nawedding salai, engka topa anakku madenni. Ya, sehingga naseng de' nengka walleppe. Timukkuma boleh monro, pa de' nawedding salai tomatoae. Ya. Padahal hadirin saya muliakan, saya sampaikan bahwa iyatu sempajang allepperengnge sunnah hukumna ya berjamakeng, tidak wajib. Sehingga bisa saja kita sholat hari raya itu secara sendiri-sendiri. Jadi weddittu narekko engka halangetta, engka kendala, engka osorota, okko sisenni ri bolata massempajang alleppereng secara sendiri-sendiri. Iyako makkeda risenni tamani wettunna sempajang allepperengnge, ya, pada-pada tu wettunna sempajang duhae, kira-kira tette 7 lewat cedde. Iyako narapi dah tu massempajang. Ya. Nasenigani pakkatobba. Iyako 10 lella bola massempajang alleppereng ko bolana, 10 tu pakkatobba ipahadere. Sining to malebbingki hadir, hukum khutbah hari raya juga itu adalah sunnah tomi hukumna. Sunnah mi hukumna. De' nawaji. Ya, de' nawaji. De' napada ko Juma, yakko Jumai, mesti ritu engka pakkatobba. De' nassa Jumae, yakko de' gato makkatobba. Jadi makanya itu ko esso Jumai harus ki hati-hati. Ya, mesti engka pakkatobba. Jadi makanya itu memang harus dikontrol, dipantau. Kenroni kena koe. Tapi seandainya misalnya begini, engka pakkatobba kasi terlambai. Saba wedding jaji, pole Tanru Tedong, pakkatobbae. Nalai mace okko ya Bendoro misalna, ya. Purani mabbatta we, de biji gaga pakkatobbae. Ditelepongi. Kenroni Ustaz? Wah, engka umpaka ko Bendoro e. Nalaka mace. Itu ditunggu. Ndak apa-apa ditunggu. Dena marigaga itajeng-tajeng iyaro pakkatobbae, Bapak Ibu. Iya, sebab melo mui engka. Ya, naseppekku ni kusijangi mace. Dena marigaga, hadirin semuanya, itajeng iyaro pakkatobbae. Ya, aja tetap pai sellei. Iya, anu mana ko te? Ko anu menre? Ana sepakkatobba. Iko lamba. Dena lamba, mace i. Iya ko manessa mui makkeda melo mui engka, hadirin semuanya, wedditu itajeng sitongenna iyatu pakkatobbae. Wedding itajeng. Makkeda pekko diko naliwenni tette 1, de namarigaga. Saba iyatu wettunna Jumae, padamu wettunna loroe. Ya. Artinya, de namesti makkeda persis tama wettunna, wettunna iyaro sempajang Jumae, langsung ki majjuma. De to namesti, karena begini, di kota-kota besar itu, banyak tempat-tempat, baik masjid ataupun musholla yang biasa orang tempati sholat Jumat itu, bukan hanya satu kali orang sholat Jumat dalam satu masjid. Kadang dua kali, iya ko mega tau bahkan mancaji katellu dan seterusnya. Berarti gelombang kedua atau gelombang ketiga misalnya tentu tidak lagi melaksanakan sholat Jumat di awal waktu Jumat. Iya. Sama yang masjid yang kita kunjungi di Jepang itu, di Osaka ya, Masjid Istiqlal Osaka. Itu di situ rata-rata menurut informasi panitia di situ, rata-rata tabbikka dua tau majjuma. Ya, malleppe biasa tu tabbikka dua. Nah, itu kan berarti waktunya itu gelombang kedua tentu beda dengan gelombang pertama. Ya, shift pertama itu. Nah, jadi de namarigaga itajeng-tajeng, tapi we maderri mima pabberjamaah. We dena, kana madde, nala motoro'na. Padahal diri semula kan bisa kita tunggu-tunggu itu. Iya. Nah, hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, yakko katobbana Jumae wajib hukumna. Kalau sholat hari raya itu sunnah hukumna. Tapi meskipun sunnah, kalau dalam kondisi normal, aja lalo tasalai iyaro yasengnge katobba nasaba magi, itu tadi yang pertama saya katakan bahwa sedangkan makkunrai de'e nawedding massempajang, itu diharapkan hadir untuk mendengarkan khutbah, apalagi narekko idi wedding memang mungkin itu massempajang, lebih-lebih pi ritu ri sesena idi urane, Bapak Ibu, ya. Itu. Nah, kemudian engka cedde persoalan yang biasa terjadi ku massempajakki aleppereng. Pada saat rakaat kedua biasana, maderri engka imang, yakko tokkongngi fole sujudna menuju rakaat kedua, wah, nallupai mattakabbere. Biasa engka kajajiang. Langsung baca Fatihah. Kan itu memang berpotensi hadir sebenarnya, nasaba wekka dua memang tomi te malleppe sitaung, ilanna tassitaung. Jadi mitta iyaro, dena pada ko Juma. Kalau Juma kan ya biasa rata-rata akka Pak Mukir itu majjuma ilanna tassiulang, iya. Jadi manumur paringerangnya, tapi kalau sholat hari raya, wekka dua bawa sitaung. Iya. Nah, jadi misalnya ko engka kajajiang bangsana iyaro, tokkongngi menre dari sujud menuju rakaat kedua, tappa langsung mabbaca Fatihah, aja'na to mema idi pabberjamae. Aja'na to makkedasi subhanallah. Apa engka tu masija. Ya. Subhanallah. Oh, mette toni koro kiri kanan. Tabe Bapak Ibu, yakko tabbulu'ni ritu imangnge nabaca Fatihah, aja natogora. Saba magi? De'to namasola sempajangnge yakko de nattakabbere imangnge takbir yang lima itu. Ya kan, pitu rakaat pertama e, lima rakaat kedua, yakko misalnya nallupai kasi imangnge ro rakaat kedua, de namarigaga. Itu tidak sampai membatalkan sholat. Ya, tidak sampai membatalkan sholat. Ya. Cuma kurang mi appalanna nasaba de nattakabbere. Nah, jadi aja na to gora. Nasaba magi, kapan kita mengatakan subhanallah kemudian iyaro imangnge rewe pi mallisu pi mammale takabbere'na, makkeda nappani sala-sala tongenni sempajang allepperenna. Nappani batal. Iya, nappani masolang, nasaba magi dari hal yang wajib kembali ke hal yang sunnah. Di dalam pelaksanaan sholat, hadirin saya muliakan, dena nawedding ko poleni ri wajie, reweki pi mappapole iyaro sunnae. Itu berbahaya. Itu makkasolang iyanaro batalni sempajang ko makkoro modele'ta iye. Olehnya itu, sini tu malebbi ki hadir, yakko engka kajajiang bangsana ero itu, kita tenang saja. Ya, kita tenang saja, ya, diikuti saja iyaro imangnge. Sama juga narekko misalnya engka tau terlambat i tama massempajang leppereng. Sering saya contohkan bahwa misalna labe'ni takabbere'na imangnge tellu pada rakaat pertama. Berarti siaga mani nalolongeng, Ibu? Eppa mani. Ya. Iyakko eppa mani nalolongeng takabbere'na imangnge, sikotonaro. Ajanna tatambai, ajanna tatambai. Bahkan iyakko dua mani takabbere nalolongeng pada rakaat pertama, iya tonaro dua ero. Jangan mi ditambah. Nah, biasa tongka yang kalinga we mabbacani Fatihah imangnge, we, de napaja naganrusu matakabbere. Allahu Akbar. Allah. Iya. Padahal hadirin saya muliakan, tidak perlu ditambah. Beda kalau misalnya takbirnya sholat jenazah itu harus dicukupkan menjadi empat. Jadi, ko engka pabberjama ritu massempajang to mate, dua mani takabbere nalolongeng pole ko imangnge, maka ko purai mabbere selleng fu imang, natambaini jolo takabbere'na alena ro terlambat ero dua, sehingga tette mancaji eppa takabbere'na. Iyako seddi mani takabbere nalolongeng pole koro imangnge, natambaiwi takabbere'na tellu rimunri purana mabbere selleng imangnge, nappa alena mabbere selleng toni ko genne'ni takabbere'na mancaji eppa ye. Itu namanya masbuk, massebboki okko lalenna ro sempajang to mate. Je namutu sempajang to mate, wedding motoki tu massebbo. Kira-kira engka naga jamaahna Masjid An-Nur pura massebbo massempajang to mate? Ammu matoa, ammu matoa ni taunna. Iya. Magiro da, de nengka? Ya, berarti iya, de gaga ritu terlambat. Masijak maneng mada jiji. Apa iya mitu nassebbo te ko terlambat ya? Iya mi nassebbo ko terlambat. Berarti jamaahna Masjid An-Nur de sisa-sisa gaga nangka terlambat. Iya, tepat-tepat waktu maneng. Sebab de engka massebbo. Cuma saya khawatir jangan sampai tappa naccaureng mani alena, yako massempajang saja banu utama. Mumaga nasa massempajang toni tau. Padahal kita bisa masbuk, Bapak Ibu yang saya muliakan. Iya tona tu nassabari, yakko meloni massempajang imangnge, nangka mupa tau saliweng aja tagora imangnge. Hei, Bu Imam. Jolo, jolo, jolo. Kamu pa nasa to majjenne saliweng makai gai. Taroni waseng majjenne. Massebbo mua tu ko terlambat i. Aja na imangnge kasi patakkitta si. Olo husuni, tappa gora si, de si najaji. Jadi, kalau seperti itu, biarkan saja ada orang yang berwudu, sebab magi massebbo mua tu matu ya ko tama ya. Karena itu bisa masbuk. Semua sholat kita bisa masbuk. Termasuk sempat to mate, termasuk to pima sempat Jumat, Bapak Ibu. Hadirin hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu, kalau ada kasus seperti yang kita sebutkan, ya, aja na to mema, aja na to, ya, marukka dan sebagainya. Tenangki saja. Nah, kemudian tapi saya ingatkan, makkeda ro matu ko meloki lo malleppe, isunnake jolo de to manre, ya, de to minung, de to to mappelo idi pappeloe. Pangka to tu tauwe iya nammoto. Tappa pelo. Sakiki pilokku koe. Ya. Ya. Kemudian isunnake toki tu cemme dio sebelum lo malleppe, termasuk ni narekko naliweni tengah benni. Ya, ko engka tau cemme liwe tette 2, tette 3, tette 4, itu sudah masuk itu. Nah, malah sebenarnya itu paling bagus. Makanja tu ko cemmeki, dioki tette 3, tette 4. Ternyata ulama-ulama kita itu, magi na malampe umuru'na to fanrita, rata-rata malampe umuru'na, ternyata itu yang dilakukan. Ya. Iyanatu cemmei riolona subue, jam-jam 3, jam-jam subuh. Palampe umuru iyatu cemmewe, iyarega dio jam 3 atau jam 4 subuh itu, sebelum subuh. Iya. Cuma engka nabaca. Engka nabaca to fanrita ko cemme koro wettue, engka tu ayat lalenna Korang malebbi makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Iyaro nabaca ko cemme. Iya. Mala narekko engka tau nonro-onroang lasa. Mittetteni kasi malasa makkeda bali bolana, malalaleng pennini kasi itu lasana. Suro cemme jam 3, jam 4 subuh, sebelum subuh. Iya. Itu termasuk pabbura, hadirin yang saya muliakan, paggurutta panritata. Tapi itu tadi ingat, iyana cemme, iyana dio, suro baca makkeda, "Wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin afala yu'minun." Iyaro nabaca. Tapi bukan hanya mandi sebelum subuh itu yang dibaca. Asal dioki, asal cemmeki tabaca iyaro ye. Mala engka iyaro ulama kita mengatakan, wedding toi mancaji, asenna hadis, istilahna malolo pulana, ya, malolo pulana. Ya, ko de'pa to matoa. Ya. Malolo pulana ki. Bettuanna de'na masija matoa, matoa, iya. Apa engka to tu tau de'pa je nasiaga umuru'na, wih, maladde ni matoa. Makkeda tauwe, "Adi-adikku mi nasiro." Semma nengka. Bettuanna de'na sicocok. Ya, apa tu ko da matoa mi, matoa mi menurutna, oke lah. Tapi engka biasa malolo tau, tapi tappana, mama. Maka tappa doro nasir. Ya. Kelas 6 na nasir. Tapi kelas 1 biasa ro. Mana ka doro. Jadi, ada memang seperti itu, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Hadirin hadir jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah. Kemudian setelah kita melaksanakan sholat hari raya, engka tu amala kaminang malebbi papole, iyanaritu akkarobangnge, makkaroba. Essona allepperengnge, okkoro kaminang makanja, makkaroba tauwe. Ye. Ye karobae de nawedding capa-capa. Ternyata itu Nabitta maladde nacacca tau engkai masagena, ri sesena makkaroba naluru de nakkaroba. Itu sangat dibenci oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aga naseng Nabitta, "Mau wajada sa'atan li ayyudhhiya." Nigi-nigi engka paulle ri sesena, engka maka ri sesena, engka duinna, engka kemampuanna, bahkan mungkin engka sapinna. Falam yudhhi, tapi cia makkaroba. De namelo makkaroba. Maka Nabitta, "Fala yaqrabanna musallana." Aja musuro maddeppe ko masiji to makkuero. Aja musuro maddeppe ko musallae. Aja musuro maddeppe ko onronna malleppe tauwe. Suruh menjauh orang seperti itu. Ucaca ladde mita to makkuero. Manengka tau engka kemampuanna de namelo makkaroba. Magi na maladde nacacca Nabitta tau de namelo makkaroba ko engka kemampuanna, nasaba egana appalang melo yarengngi ri Puang Allah Ta'ala manengka cia malai. Siaga appalanna Bapak Ibu, makkeda Nabitta, "Al-udhiyatu li sahibiha bi kulli sya'ratin hasanah." Iyatu karobae napunnai appalangnge tau makkarobae ri tungke-tungke tassilampa bulu-bulunna olokolo nakkarobangnge, seddi deceng. Seddi deceng itu kan 10 pahalanya. Nah, kira-kira depa gaga kapa pura rekeng-rekengi, bila-bilangi bulu-bulunna sapingnge pura yakkarobang. Ya, aja nana sapi, bembe'na madinne-dinne. Engkana ga pura bila-bilangi siaga bilangenna bulunna ikko'na na jolo. Nah, sedega wedding bilangi, ya, dega mulle bilangi nasemmangi, maka ega. Berarti hadirin semuanya, pahala kurban itu sangat banyak. De narulle rekengngi onro egana melo nariki Puang Allah Ta'ala iyatu yasengnge appala karoba. Ampai magelli Nabitta mite tau engke masagena na cia makkaroba. Iyatu yasengnge masagena, semua tu mukuru aleta. Sebenarnya saya ini mampu. Ya. Tapi biasa metto ko karoba narampengki tau, maka ega curitatta, bicaratta. Manu, manu, menre ladde ji, anu, makkokkoe pakkamajai naseng. Sisenna engka HP iPhone bekas ibalu, 2.500.000, nase aja lalu palesse, iya lalu bareng, masempo ladde iya tu. Iyakko HP masempo. Iyakko karoba, sebab menre ladde salinna sapingnge. Jadi, itu hadirin semua. Berarti engka duitna. Engka duitna. Cuma itu teppe'e naonroi hadirin samudakai. Ini madodo-dodo teppe'ta, marejji tu makkaroba tau. Iya, marejjing. Pada mua pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, seandainya tania teppe engka lalenna atinna, engka lalenna arona, na de naulle pogau iyaro makkeda melo isuro gere anakna, ya. Bukan mai, anak seddi-seddi isuro igere, igere. Cobana ro mega mua anakna, ipitte mentega betta. Inari gere. Tapi ini satu-satunya hadirin semua, ndak ada pilihan. Iya, degaga pilihan. Jadi, makanja topa. Ayapo bene iro makkeda, namun ro seddi ko majak memang to sipa'na kada gere bani. Itu ndak. Iya, de, anak seddi-seddi maka kanja. Tapi suruh ki gere, itu kan berat. Tapi Nabi Ibrahim dia tidak pandang seperti itu. Dia melihat bahwa ini adalah perintah Allah, de nawedding lesseri, harus ipogau. Nah, sehingga hadirin sebenarnya ko makanja teppe'na tauwe, pasti malomo makkaroba. Pasti malomo makkaroba, iya. Ko makanja teppe'ta, iya. Nah, jadi narimakkuanna sini tu malebbi ki hadir, engka mupa tu, iya, sekitar 10 sona. Wedding mupa tu idaftar-daftar aleta atau sapa-sapa saping, ya, sapa kelompok dan sebagainya itu, ya. Supaya nanti itu bisa kita berkurban. Ya, supaya kita berkurban. Nah, kemudian seterusnya, iyaro kaminang malebbi'e gere'i ritu karobae, iyanaritu tau engkae tama asenna koro makkaroba. Itu yang paling bagus sesungguhnya. Tapi kalau misalnya tidak terbiasa, ya bisa diwakilkan ke orang-orang yang biasa melakukan. Nah, sepekkoni ko makkunrai maneng koro pitu, seddi kelompok, niga naggere, iyaro makkunrai. Wedding ga maggere makkunrai? Wedding. De namarigaga maggere tu makkunrai. Wedding ga maggere sapi? Wedding maggere sapi. Apalagi ko bembe mi. Lebih-lebih pi ko manu, aja na to biringi tau. Iya ko manu mo. Apalagi ko manu dodong. Aja na tataji poga sara. Mate ammani matu. Gere ni, bismillah ki jolo, bappa massalawa, nappa niakengi gere ro manu, niakeng gere manu e karena Allah. Bismillah, ya Allahu Akbar. Kan rusu ni. Gere ni. Ya, itu. Malomo ye. Naseng matau ka iya, engka matane ka makkeda kinru mutaro nyawana. Yakko engka taneki makkoro ye, tapuda bang kada tani urusatte ditu ye tu nyawa. Urusanna Puang Allah Ta'ala. Kulir ruhu min amri rabbi, kata Allah. Pudangi. Iya engka taneki masalah nyawa, puda bawang makkeda ar-ruhu min amri rabbi. Ruh itu nyawa itu adalah urusan Tuhan saya. Puang Allah Ta'ala murusu itu nyawa, tania idi. Apa coba natore idi murusu nyawae, na de' naji gaga to mate. Ya, kada aja na do mate iko. Ya, jadi hadirin saya muliakan, itu ya, bisa. Tapi yakko de' narullei, de' to mabiasa, minimal engkaki koro hadere tempona igere. Ya, itu di ko yulle mo minta darah. Atau ko de', ada beda-beda bani koro. Ya, ko melo igere abokoni. Abara isabbiwi makkeda betul-betul sudah terlaksana itu kurban saya. Nah, kemudian iyaro olokolo ipake makkaroba, wedding lai, wedding moto birang. Wedding moto tu birang. Yakko engka sapi birang masempo-sempo, iyana ripake ro. Ndak apa-apa, aja mo tapudangi bali bola. Makkeda mani matu, aja mo iya mupattekkangnga. Semage manengka sapi birang mugere. Iya. Nah, tapi ko pura gere ni, dena tu nissengi. Apalagi kumpenreke 3 kilo, dena kutana iya tu. Kada sapi birang ga iya lai ga. Iya, iya, ko setengah kilo mi penreke, wedding jaji tana-tanai ki, kada tana tu ga birang iya tu. Akkeda sapi birang saja na penreke, apa magi setengah kilo mi. Ya, pokok 3 kilo penreke saya. Alapi mai, tambai pi. Ya, itu ya, jadi wedding. Pikkuni kong kanakna iyaro birang iyaro, makkeda ikko siamatengngi iyaro anakna siba indokna, itu siaccinrolangngi gere'na indokna. Halala yanre. Halala yanre, namu de rigere iyaro anakna ilalenna wettanna, nasaba magi siaccinrolangngi gere'na indokna. Kecuali narekko isesse ero wettanna safingnge, kemudian tuo mupi iyaro anakna, nameloki manre, harus igere. Igere, Pak. Ya. Nah, kira-kira masih ja iyaro manasu da? Apa? Ya, de' na makeddo buku-bukunna. Ya, iyaro anakna ro. Jadi itu bisa, hadirin yang saya muliakan. Nah, kemudian seterusnya, hebatna ye karobae, assala engkana seddi tau tama okko lalenna ro keluargata, maka sininna iyaro lise bolae tama maneng ritu, bettuanna lolongeng manenni appala karoba. Imma gi ambo'na tama atau benena tama, bahkan bisa anaknya. Nasaba lalenna kitab Tanwir Qulub itu, de'to nakkeda ambo'na pa ipatama. Ndak ada ji begitu. Bisa dibaca itu dalam kitab itu. Makkedami ahadun, salah satunya. Ya, meskipun ada mengatakan ambo'na tama, supaya sininna iyaro keluargana tama. Tapi ko bainena sibelo napatama, wedding moto. Ya. Ya, wedding moto. Pangkattu maka ti bapakna mana tama. Ya, bisa saja, hadirin yang saya muliakan. Ya. Tapi misalnya ko meloki pattungkei, wedding moto, ya. Kada de, pitu ki sibola, seddi sapi. Makanja moto. Ya. Jadi sini to malebbi ki hadir, itu hebatnya. Yakko de yulle pattungkai keluargata, minimal engka ceddi tama asenna makkaroba. Ya, imma gi bapak ipatama atau siseleki misalna, iye taungnge, ambo anakta. Toppemeng idi si, atau toppemenna anakta si misalna, ya bisa saja begitu. Yang penting sibola-bola mupaki. Aya poko mallai bolani, lesi tu curitanna. Lesi tu curitanna. Nah, kemudian ye karobae wedding moto tu ikarobai to mate. Apa engka makkeda, Ustaz, de gare na wedding makkaroba to mate. Saya bilang itu betul itu. Cocok ya tu nasengnge tau. De metto gaga to mate moto makkaroba. Yang ada itu adalah ikarobaimi kasi. Sebab mate ni. Makkeda engka ga dasarna. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan setiap tahunnya dua bembe nagere. Satu untuk beliau dengan seluruh keluarganya, dan yang satu adalah untuk seluruh umatnya. Na iyaro umma Nabitta siba keluargana, de natuo maneng mupa. Mega ni mate. Dan Nabi tidak mengatakan, "Ini untuk umat saya yang masih hidup," de. Makkedami, "Ini umatku, haza li ummati jami'an." Ini untuk umatku semuanya. Nah, malah makkeda lalenna hadis jami'an, ya maneng. Bettuanna baik tuwoe makkotoparo matewe. Jadi itu bisa, hadirin saya muliakan. Meskipun di dalam kitab Al-Mu'tamad itu engka tefanrita rampe makkeda, iyami ikarobai to mate yakko engka wasiatna, engka pasenna tempona tuo, makkeda bai sangadinna mateka, nangka masagena sesemu, akkarobangka tungke-tungke taung. Tapi kemudian dibawa pendapat itu, engka sina ungkapkan de gutu makkeda de, namu de nappaseng, namu de gaga wasiatna to mate, ina engka maka seseta, akkarobang lalo kasi. Apalagi ko idi maneng mua mana i galunna. 5 hetto galunna mana, de nengka nakarobang iyaro nenena. Ala maka nyameng alena napangke koro nenena maka pella lalenna kuburuna. Iya. Jadi hadirin semuanya, mesti risseng aleta makkeda we. De gaga kasi wappune, wakkinanrengi bene de gaga pole ko neneku, pole amboku, manengka de nengka wakkarobangi. Jadi itu penting untuk kita pikirkan ya, supaya iyaro to mateta de kasi napaja nanikmati waramparanna meskipun sudah meninggal dunia, Bapak Ibu. Tentu kita semua juga mau seperti itu nanti. Makkeda aja kasina, iyami wanyameng-nyamengi waramparakku ri wettu tuoku. Iyako weddingngi na pattuju lalengekka kasi iyaro waramparakku ri tujunna agamana Puang Allah Ta'ala, sarekkuammi ritu bukan hanya semasa hidup saya, saya bisa menikmati hartaku. Namuri munri mateku ritu, tette ritu wedding wanyameng-nyamengi iyaro waramparangnge. Nah, termasuk ni karobae, Bapak Ibu. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yako purai gere iyaro karobae, isunnakengngi ibage tellu. Sepertiga untuk idi to makkarobae, sepertiga untuk tau sogie, sepertiga untuk tau maperrie. Jadi, namutu tau sogi, iyaretto daging karoba. Terutama yakko engka tau sogi cia makkaroba. Pajinnai. Pajinnai daging. Makkarobani tu teppai mau. Makkeda de na cocok, naparasai ka anggotae. Nah, itu ya. Iya, napoji mi. Iya. Ya, pak biasana tu to makeddie, napoji ko yaringi. Ya. Nah, jadi sepertiga, misalnya 9 kilo bagiatta idi. Ya, 3 kilo yala, 3 kilo untuk to sogie, 3 kilo untuk to maperrie. Tapi ko meloki makanja, sikilo na yala idi, 8 kilo yassidekkang. Jangan terbalik. 8 kilo napenre ko bolana, sikilo mi nassidekkang. Iya. Nah, itu ya penting. Kemudian catatan penting juga, aja lalo nengka ritu balui karobana. Namu bilulanna, namu bulu-bulunna, de nawedding balu iyatu idi to makkarobae, pole koro karobata. Bahkan de nawedding pancaji gaji pole koro karobaero. Ri sesena paggere'e atau ri sesena pallope'e, pattetta'e, de nawedding yala pole koro gajinna. Kapan diambil dari situ, itu seolah-olah dijual. Na makkeda Nabitta, "Man ba'a jildata udhiyati, fala udhiyata lah." Nigi-nigi bali olina, bilulanna, apalagi ko daginna, daging karobana, makkeda Nabitta, "Fala udhiyata lah." Hilang pahalanya. Habis pahalanya itu. Cappu iyatu appalanna karobae ko ibalui. Jadi, de nawedding dibalu. Idi to makkarobae. Tapi bagi orang yang menerima pemberian daging kurban, weddissa nabalu yakko mega-ega yarengngi. Misalnya engka bali bolata 10 kilo nalolongeng. Nah, weddissa nabalu 7 kilo. Ya. Ya. Ya, sebab tania to alena makkaroba. Ya, tania to alena makkaroba. Yaremmi daging karoba si. Sebab mega to parengi, sebab engka to tau, mega metto tau macenning atinna parengi, ya. Maka furani yare nasa wani ko nasetara, de to idi. Nah, jadi akhirnya mega kasi. Itu dia bisa jual. Nah, Kemudian iyaro bangsana paggere'e atau pallupai pattetta'e, passadiangengngi khusus, apakah mpello yarengngi iyaro, supaya de' yale perekkoro daging karobae untuk gajinna. Tapi ko meloki sidekkaiwi daging, de' to namarigaga. Misalnya ero paggere melo yare daging, de' marigaga. Ya, yare topi dui, yare topi daging, de' namarigaga. Tapi daging itu tidak menjadi gaji. Sebab kapai pancaji gaji itu hilang pahalanya, Bapak Ibu semulia. Itu perlu kita hati-hati. Nah, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian seterusnya, iyaro daging karobae sunnaki ya sidekka ri gongkana mamata. Ade napada ku akika, isunnakeng inasui jolo, ifakanasui jolo, nappa yassidekkang, iya ku akika. Itu si ku karoba, isunnakengngi ri gongkana mamata, yassidekkang iyaro, senna, daging karobata. Nah, kemudian seterusnya iyaro sengi karoba, sebelum igere ero karobata, tataro jolo mapaccing lanro alena iyaro sapi melo i tagere atau bembeta melo tagere. Aja nasilalona pole koro kandanna maka carepa, nappa tappa melo igere, ya, tabissa-bissai jolo. Iko wedding tabawa jolo koro onronna abbissang otoe. Isemproi, kompresor i. Iya, sabungi. Mala iya tu makanja tu ko melo igere matu iparpu-parpungi iyaro, senna, sapitta, ya, tapakanjaki. Kan ini kan mau diperhadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Persembahkan yang terbaik. Ya, terbaik. Ya, terbaik. Nah. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah, mudah-mudahan insyaallah nanti ini pada 10 Zulhijjah, kita semua bisa melaksanakan ibadah ini, ibadah yang sangat mulia ini. Kemudian kita bisa mendapatkan pahala yang luar biasa, insyaallah, yang istilah kita tadi bahwa tidak mampu kita menghitung berapa pahala kurban itu karena begitu banyak yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya kira ini yang kami sampaikan pada subuh yang penuh berkah ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, iya. Masalahnya, kurban ini antara suami dan istri. Ya. Kebiasaan ini bahwa iyaniro oroane makkaroba bisa masuk seluruh keluarga. Ya. Ya, ini bawah. Ya, saya lihat di dalam kitab itu, de'to nateppui makkoro. Makkedami salah sewwanna. Ya. Salah seddi. Yang penting kaceddi koro tama, ya. Jadi, de'na mesti keda lakkainna bawang, ya. Ya, saya lihat di situ, ya. Tapi kalau engka ada pendapat lain, ya. Tapi yang kami pernah baca itu, makkedami salah seddinna. Ya, berarti ko salah seddinna, ya, niga-niga. Ya, kan begitu, ya. Ya. Iya, kegi-kegi. Ya, kegi-kegi. Iya, kegi-kegi. Ipatama, iyanatu jaji. Iyatu jaji. Apa itu sih ko misalna ambo'na, pikko ko mate lakkainna? Pikkoni ko mateni lakkainna? Niga ni patama? Toh? Tidak mungkin asenna si lakkainna ambo'na. Mesti lakkainna benena, asenna benena si, asenna si benena, ya. Nah, jadi makanya, kemudian, iya, pikkoni ko mate toni indo'na? Kan de' nagaga indo'na. De' to nagaga mambo'na. Niga na dipatama? Nah, tentu asenna anakna. Ya, berarti semua bisa. Semua bisa. Ya, artinya de' nancaji appangewang iyaro nasaba magi, ulama-ulama kita itu mengatakan salah satunya saja. Kegi-kegi. Ya, kayak begitu, ya. Saya kira itu. Kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.